Ako si John Louis Ruben. John Christian Fariola. Si James Vincent Pastoriot. Armelina Iscala. Chuna si Caranoo. Joan Ribamonte. Chiniros Disukatan. Joan Sicueva. Tuksan Caranoo. Robert Medalio Zarcon. Erwin Santander. Kenneth D. Batos-Batusan. Giancarlo Hagdon. So good na GT, first day. So ito nagkuan diri. May buta na to nga kuan basta na ritual niya. Na nagkuan kami diba tong abot sa tong watershed, nagkuan kami sa kagalingon. Abot gat mga botanis na daman to diba nagkuan sa mga tanom. Ini siya, research siya diri. So na-research na, ay, kon lang, GPT lang, i-search lang namo diri kay kami gay, mga tanong kami sa amunat kagalingon, amo kanon kung anong binili siya. Ang mga ideas nga gi-share nakon is dili gani kuan inang baliwalaon. Tas consider gid nila ba kay ina nga ideas is may unod lang siya ba or say wa siya unod pero at least nag-share ka sa imong ideas. And this is close to perfection kay sa real world na ba? Work jud ka, work jud na. Diri kay feeling na ko ba inang like more nag-enjoy ra ka ba diri. So this is inang too good to be true nga may gani. Challenging kay wag ako idea ko magnano ako dire. Dason ato nasagdan natong maghimo kami zen na kuan to ay ingani lang nga so asan ang sara kay daw medyo inang naantigwan na nako kung nanong process sa paghimo sang zen gani. Adong nibisita diri ang mga botanes, sila ni Sir Ronald tag ni Sir Jason. Mas naabli pagad jadto ako huna-huna kay ganahan makusang mga kahoy. Ang ikaduha naman kay ang pagtudlo ni nung Cloyd nga mga bisek sang lighting sa kamera. Dili para sa iban nga mag-print lang kami. Pag abot na mo diri sa Goodland, pakapot din kami kamera, edit din kami. Na baid jud kami nila sa ila pagtudlo nga ri as a OJT IT student. So bali overwhelming kayang WordPress but nagitry na akon lat nga mukuan mo take sang risk sa WordPress. So mato na santod sara daw easy na lang sa akon ang magkuan sang WordPress. Sa among pagkuan diri is nakuanat kami nga kaninot gaan sang kuan na sang Goodland na daw malat kami sang nakatunan sa ila, daw malat kami sang nakuanan diri na explore. Damo ako kay sang mga nakatunan kag mga na-realize sa akon pag-OJT sa Goodland. Damo kay sang na-improve abot sa akon. Before guys, lapi kay ko permi ko kan inang dugay ko mo bangon sa kan aga and then na-challenge ko then na mo bangon sayo, mo kare diri although it's a bit distant. Bali ang sa WordPress nung kay wala kay namon na kuan, wala kay namon na kuan sa eskwelahan ba bali kuan man namon hard coded. So far nung basta akon confidence nung na improve maganong amo lang daw nabantayan ba. Ang sad to mabantay nila sa akon basta mag-share ko kayo ang akon ngabil mo kuan mo kanang daw mo shake mo ano. So sara daw okay na kay mo tabi ko. Confidence na ganang akon makunan. Siguro ang nabago sa akon kay nang usa ka mag-obra ka isang kuan sang website, dapat may ara ka na layout nga obrahon para kung kuan adto siya, kung nanate mo layout daw ara ka na guide para ang imo obra diretso na di ka na magkuan pa maguna-una. Responsible tag open sa kuan. Imo ka open. Sayo na ako sa mo mata. Maon gid ako. Kung may tao matago ina. Sunod pagka inang naka-attend nako sa Goodland kay daw inang nibus gani akon kaugalingon. Ang na-improve sa akon sara is mas nikuan ang akon bali confident sa para mo kuan sa tao. Kay sa una man god is inang dili ko mo kuan sa mga tao. Dili lang gid nako na kuan na akon kaugalingon. Sang una kay daw di gid ako mo tingog. Pero sa daw medyo ni kuan ay gamay. Katigon ako pag-communicate gani ang una kuya kay di man gid ako mag-open sa among pamilya. Sara, may istorya na kang mama ina mag-share na. Damo kay nabag-o sa amon kay dili lang kay sa technology lang kami nilagi tudloan patilat sa iban nga butang like tanom kun ano ka importante. Pag sugod na ako diri sa Goodland, hantod sara mas damo ako'y nakatunan kay tungod sini diri. Damoy ni improve sa akon. Amo ning trabaho sa Goodland. Kuno nga di man as lisod mas makaton ka pa diri. Ang wani mo nakatiguan itudlo man nila sa imo. I thought before ko inang limited ako kay ba inang wag ako kay sang kakayahan capabilities. And then niabot si Ate Marta. Then sila ni kuan iya mga kauban. Then na-realize na ako ba nga I'm dilig ako kan inang limited lang sa karon. Wala na nako gibilita lang akong kagalingon because of them kay sila si Ate Marta dili sila nagatanaw sa tao unsay mabuhat sang tao para sa ila. They're always focused sa unsay matabang nila sa tao ba. And then naturally ang tao mo siya and then mo give nagat. Need gyud naton itipid ang tubig hindi na gyud kay abusaran ang tubig. Nya need naton ang uwan naton at sa urong kay gamit na niya gyapon natin na. Ang uwan nga tubig magamit sa hugas-hugas, dili lang kay ang nga tubig ang mainom.
Kay kasagaran sa amon ang gamiton ba nga tubig makos ba gyud ang diri halinlat kagkyagan lang. Nakat-on na gid ko sa mga dili lang sa kwan, dili lang sa trabaho pati na sa pamatasan para po diri sa aton komunidad kay ang aton komunidad nagkuanat ba nagbenepisyo rat ba sa aton mga ginabuhat diri kanang mga sa kalikasan naton. So importante gyud sa aton ang kwan, ang sharing, ang collaboration. Kung sa aton lang mas nindot man gyud nga may ara kitay sharing gyud back. Kanang sharing is dili man pud na bati, dili man pud maboring ang sharing kung mas nindot ang gistoryahan kanang ma-share naton ang mga knowledge, ma-express sa mga tao nga ingana di ay ang jagan sa akon nunahon diri mas ninindot kay dinhi lahi gyud niya ang kasaba is sama gani ngani yung mga langgam nindot pamation. So dili limited akong imagination, damo koy ideas nga ma-come up diri sa Goodland. Usa ni sa bridge kumbaga para sa akon niya pwede na ako mabuhat para ma-share nako ang nature nga gibuhat naton kag ma-share sa uban nga tawo nga karon nga wala sila nag-atiman sa nature or wala sila ipaki sa aton palibot sa mga nature, sa mga tanom or sa tubig, sa aton mga natural resources. Kani nga pamaagi is modern ni siya pero para sa akon kani ang mas best way nga pamaagi para mapakita sa ila kung nano gayud ka importante ang aton nature, aton mga resources sa aton palibot. Looking back at days gone by. Looking back at days gone by.